Druga po redu akcija Eko Trampa za Humanka u stvari predstavlja jednu akciju kojom želimo da napravimo nešto što će pomoći ljudima koji su ugroženi da ostvare neke egzistencijalne potrebe i to ćemo realizovati u okviru jednog kutka koji se zove Humanko. I da bismo napravili taj kutak, nama su potrebna sredstva i zato želimo da pozovemo građane i donatore da nam pomognu da ga izgradimo. Pozivat ćemo ljude da dođu na naš second hand u okviru kojeg ćemo prikupljati sva sredstva od prodaje second hand robe za Humanka. Ljudi će moći također da doniraju dodatno ukoliko žele.